Kerukunan keluarga Bakumpai kada hanya mendistribusikan bantuan melalui darat, namun bantuan jua disalurkan melalui transportasi sungai. Menggunakan kelotok, relawan ini pun menyalurkan bantuannya ke Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, jelang kamarian Selasa 19 Januari 2021. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Kerukunan keluarga Bakumpai kada hanya mendistribusikan bantuan melalui darat, namun bantuan jua disalurkan melalui transportasi sungai. Menggunakan kelotok, relawan ini pun menyalurkan bantuannya ke Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, jelang kamarian Selasa 19 Januari 2021. Ketua KKB Banjarmasin Mahpujani wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bantuan yang disalurkan melalui jalur sungai akan dibagikan dengan menyisir kawasan Sungai Lulut hingga ke Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, karena sebagian warga nang jauh dari akses jalan masih ada sebagian nang belum mendapatkan bantuan. Dipilihnya jalur sungai untuk mendistribusikan bantuan berupa paket makanan siap santap, banyu mineral wan obat-obatan ini, ujar Mahpujani, dikarenakan jalur darat kada memungkinkan kedalaman banyu cukup tinggi. Mengingat akses darat akan mengalami banyak kendala di perjalanan yang menyebabkan bantuan akan terlambat sampai tujuan, maka dipilihlah jalur sungai nang jauh lebih mudah ditempuh. Mahpujani berharap bantuan tersebut dapat sedikit meringankan beban bubuhan warga nang wayah ini kondisinya cukup memprihatinkan. Kami memilih lewat jalur sungai itu insya Allah lebih nyaman, karena kalau lewat darat itu kan banyak posko-posko, takutnya kita kan macet gitu kan. Kalau sungai, aksesnya lebih nyaman lah. Lebih nyaman. Terus tuh mungkin kondisi jalan juga lah mungkin di sana lah. Oke. Berapa banyak? Ya, berapa banyak? Disalurkan? Yang disalurkan sih kurang lebih tahu, tapi itu ada paket baju, terus makanan, minuman, sama obat-obatan. Sementara itu, dalam kesempatan yang sama, Ketua Umum KKB Pusat, Yuni Abdi Nur Sulaiman, membagikan bantuan melalui jalur darat ke beberapa titik di kawasan Banjarmasin Utara, Timur, wan Selatan.